Сыктывкарса уна патера керкаясӧн веськалан котыр да ТСЖ-яс абу дасьӧсь татшӧм лымъялӧм кежлӧ. Ёрда туйяс тырисны джуджыд лымйӧн, медся ёна та вылӧ элясьӧны Орбитаын олысьяс. Снег не чистится, вы посмотрите, пройти нельзя. Вот пожилой человек, я еле-еле прошла. Там вот сугробы. Никакого порядка. Даже вот РЭУ, я смотрю, даже там тоже не почищено. Неужели у нас так это всё запущено? Невыносимо. Плохо чистят. Это, во-первых, во дворах вообще ничего. Скажем, если на машине, так можно не выехать. Вообще снегоуборка очень плохо идёт. Живём в одном доме, чтобы дойти в магазин, у нас уходит час. Потому что мы не можем ни до садика дойти, ни в магазин. Почему? Ну, очень тяжело, не может, вот, допустим, одна на руках, один так, санки не проезжают, снегокат я поднять не могу. Сейчас всю неделю будут метели. Конечно, хотелось бы, чтобы двор был вовремя почищен и были почищены стоянки для машин. Керка йӧрын туйлӧн кӧлеяыс оз вермы лоны 5 сантиметрысь джуджыдджыкӧн, но став та корӧмсӧ торкалӧны, висьталӧ Йӧзкостса фронт. Орбитаын ставыс тырӧма лымйӧн, но техника да дворникъяс оз тыдавны. Сегодня мы выехали по сигналу жителей микрорайона Орбита. Здесь во дворах зафиксировали то, что тротуары не чищены уже не первые сутки. Ми локтім Орбитаӧ татчӧс олысьяслӧн корӧм бӧрын. Кыдзи тыдовтчӧ, подаяслысь туйяссӧ абу нин весавлӧмаӧсь некымын лун. Коммунальщикъяс оз тыдавны. Кӧлеяыслӧн джудждаыс 5 сантиметрысь унджык. Та вӧсна ми корам карса войтырӧс ас кадӧ юӧртны тырмытӧмторъяс йылысь керкаӧн веськӧдлан котыръяслы. А юркарса администрациялы колӧ кутны аслас дӧзьӧр улын та серти уджсӧ, медым серпасыс вежсис бурлань. Лымсӧ кӧ оз весавны, йӧзыслы колӧ шыӧдчыны веськӧдлан котырӧ либӧ ТСЖ-ӧ. Нинӧм кӧ оз вежсьы, колӧ юӧртны та йылысь жилинспекцияӧ. Управляющие организации ТСЖ в зимний период обязаны расчищать дворовую территорию от снега и наледи. Уна патера керкаӧн веськӧдлан котыр либӧ ТСЖ-лы быть колӧ весавны йӧр да туй. Кӧть шойччан, кӧть праздник лунӧ. Кор лымйыс усис, сэки и колӧ зыртчыны. Стройжилтехнадзорын пасйисны: лымсӧ позьӧ чукӧртны йӧрын, та дырйи кӧ оз жуглась керкаын олысьяслӧн эмбур. Лымсӧ петкӧдасны сӧмын сэки, та йылысь кӧ индӧма кӧ веськӧдлан котыр да ТСЖ-кӧд сёрнитчӧмӧн. Таысь колӧ содтӧд вештысьны. Содта, «Юрган» да Йӧзкостса фронтлӧн Орбитаӧ ветлӧм бӧрын керка йӧръяс весалісны, ыстісны весиг снимокъяс. Дерт, колӧ вӧлі тайӧ вӧчны ас кадӧ, но и таысь аттьӧ.